góðan daginn. Stundum það bara þannig að sumi dagar eru bara miklu erfiðari en þessi Herðu, ég vil þakka öllum sem útskýrðu fyrir mig með þóttavélina hérna, útskýringarnar Ok, það þvílík pæling bakveg Herðu, ég leiðin heim, vinnudagurinn loksins búinn og ég get ekki beðið eftir að knúsa strákinn minn Það var strákurinn vaknaður. Sjáðu hann, sjáðu hann, sjáðu hann sjáðu hann! Sjáðu hann! Segðu hvað fyndið? Baldasar, núna varst þú orðinn 6 mánaða. Þá varst þú að fara að koma með okkur á húsfund. Og eftir. Herra, húsfundurinn búinn. Það var partí. Baltasar vildi fara í feluleik. Þetta ekki hvort það sést, en hann að reyna að komast undir rúmið. Hvernig gengur þér? Herra, ég ætla að henda mér upp í rúm. En ég segi bara góða nótt og sjáumst á morgun.